kembali untuk nge-spam. Kali ini, tuh kan ada yang gangguin kan? Kali ini ada MUA, silau. MUA aku tercinta, 2 botak. Thumbnail. Si botak sih beneran enak banget buat di squeeze guys. Kalian kudu wajib beli, beneran nggak bohong. I love botak. Dia seperti biasa lagi main sama cowok, main mobil-mobilan. Padahal dia itu cewek. Seru ya kayak ya? Mama sampai dicuekin. Oke, bye-bye. Nge-scam lagi. Pencet botak. Ada bapak yang suaranya masih kayak Doraemon. Mirip. Gimana? Suaranya gimana kok? Ternyata gorila ada yang putih guys. Lihat tuh MUA kita bawa koper. MUA kita abis belajar make up guys. MUA aja perlu belajar make up, apalagi gue yang bisa make up. Aku lupa ternyata aku bawa dia. Pup. Halo Marsha, halo Clarice, halo Estelle, halo Vina, halo Bu Anis, halo males. Ini squishy-nya Marsha. Tadi udah ngebajak squishy-nya Melcin, sekarang bajak squishy-nya Marsha. Sekali lagi kalian jangan lupa lihat snapgram aku ya guys, ada aibnya Melcin. Bapaknya dikejar-kejar. Lihat tuh, enak banget dikejar sama 3 cewek cantik ya. Itu squishy-nya Marsha diambil. Bapaknya anak-anak. Waduh, pembunuhan squishy. Ini ada squishy-nya Marsha. Marsha first in Indo loh. Kapan gue first in Indo? Tasnya Marsha. Ini soft and slow. Ini ada cheese. Say cheese. Aduh, cantik-cantik amat sih. Thumbnail. Halo semuanya. Halo Keiko. Ada Aqua. Saatnya membuka Aqua. Udah lama nggak buka Aqua. Buka. Ih, kok diambil? Yeay. Hello Pipski. Aku lagi on the way ke PI. Mau ketemu sama Melcin, mau ketemu sama Ciiren, mau ketemu sama Kopau. Terus nanti malamnya mau ketemu sama Marsha, ketemu sama Vina FA Squishyland. Gak sabar. Oh iya, buat kalian jangan lupa ya datang tanggal 1 April ke Kokas di acaranya Creamy Candy. Soalnya bakal ada aku dan spammer lainnya. Pokoknya jangan lupa datang. Bakal nyesel kalau nggak datang. Oke, siap Bu, bro. Bye. Thumbnail. Nih ya guys ya, namanya meja spammer. Marsha nge-spam, Clarice nge-spam, Vina nge-spam please. Oh udah. Ini squishy-nya Marsha. Ini aku dikasih sama Marsha. Thank you so much Marsha. Ini aku dikasih sama Ciiren, Panda BG Junction. Jangan lupa di follow ya. Pencet dulu. Ini tuh squishy dari yang series 3 semua guys. Lucu semua. Ini yang donat, ini yang burger. Enak banget buat di squeeze. Slow gula. Ada ini. Ada alpukat. Ini wishlist aku guys. Sama yang burung hantu itu loh. Yang ini cuana. Sekarang mau buka ini. Cara. Yeay. Belum punya. Thank you so much Ciiren. Aku dapat yang Del. Enak banget buat di squeeze. Sekarang mau buka LLN dari Marsha. Cara. Gila udah diplastikin. Lucu banget. Yeay, akhirnya full set konfeti aku. Hello Pipski. Sekarang aku lagi di Gandaria City. Ini itu squishy-nya Melcin. Lihat guys, dia bawa 1 squishy ini. Banyak banget 1 kantong. Dan ini aku yang pegangin biar aku bisa main. Aku belum punya ini guys. Bentar mau buka dulu. Cara. Ini soft banget dan slow banget. Wanginya tuh bener-bener kayak honey. Hello my honey. Melcin. Ada Ciiren, ada anaknya Ciiren, ada Kopau, ada bapaknya, ada thumbnail. Tadi si botak di Prancis, sekarang yang Mibi lagi di mana ini ya? Gak tahu. Mau ganti squishy. Cara. Ada Yummy Bear Donut. Ini punya Melcin juga. Hari ini judulnya bajakin squishy-nya Melcin. By the way, jangan lupa lihat SG aku ya. Ada aibnya Melcin. Hahaha. Ada squeeze Emos. Yang ini slow. Lumayan slow. Wangi banget, enak. Kuning nih.
Ini botak punya Melcin. Orangnya nggak sadar kalau dipinjam. Hahaha. Diam-diam ya guys. Haha. Pencet-pencet squishy-nya Melcin. Pencet-pencet squishy-nya Melcin. Orangnya lagi telepon. Makan nggak bagi-bagi. Makan. Enggak. Mel pinjam ya. Pinjam ya. Ini botak tuh. Hah? Yang bener, mana es krimnya? Oh iya, es krimnya ketinggalan di pasar. Ada bos panda. Bos panda. Enak. Enak. Pencet squishy-nya Melcin lagi. Pencet squishy-nya Melcin lagi. Am. Aduh, nggak ada yang waras di sini. Ada banana. Banana. Babi. Nge-spam nyampah, nge-spam nggak jelas. Aduh, lidahku masih sakit sadar. AAM Family. Hai guys, sekarang aku lagi di toko kue di Grade Indonesia. Lucu-lucu banget kuenya. Pengen. Mau yang mana? Ini. Yang mana? Ini. Yang itu? Iya. Oke, ada tempat bikin kopinya. Namanya La Maison de Patissier. Bacanya gimana sih? Ada Ci Iren guys. Hai Ci Iren. Halo. Di sini ada kumpulan makarun tuh. Yang ini lucu banget bentuk ayam. Enak gak? Thumbnail. Si botak ada di Paris. Hehehe. Di sini kuenya banyak macam guys, lucu-lucu banget. Jadi kepengen beli. Hai guys, ini last spam for today. Aku masih di TGIF guys, di Gancit. Nih anak-anak mau main hide and seek. Ini mama lagi meeting. Udahlah gue nge-spam aja lah. Pakai squishy-nya Marsha. Guys, ini sariawan aku seriusan makin gede guys. Dan ini aku ngomong susah banget. Rasanya pengen copot ini lidah. Kalian belum pada tidur kan? Oh iya, besok jangan lupa datang ya ke Kokas. Ingat ya, ke Kokas. Jangan ke mall lain. Bakal ada aku, Moncus of course, Bunga, Kakak Bu Collection, sama Vina dari FA Squishy Land. Jangan lupa datang. Pokoknya nih ya, hari Sabtu besok sama Minggu besok aku bakal ada di Kokas terus. Hari Sabtunya acara Slime Diary, hari Minggunya acara Creamy Candy. So happy bisa ketemu dengan para spammer. Dan yang paling bikin aku happy lagi, ketemu kalian guys. I love you all guys. Without you I'm nothing. True. Ya elah, masih main petak umpet. Siapa yang menang? The sexy boot. Ini guys, buah terbesar abad ini. Peach Squishy by Punimaru. Gila, ini saking gedenya susah banget buat di squish. Ini by the way bukan punya aku, bukan punya Melcin, tapi punya Marsha. Tadi ketemu Marsha, tapi Marshanya lagi makan. Jadi squishy-nya aja yang diambil. Hahaha. Pinjem ya Marsha. Sexy boot. Ayo tebak ini muka siapa? Di sini ada bos Cece Squishy, di sini ada bos Panda. Ini kalau dijual di Carrefour harganya berapa guys? Thumbnail. Gede banget. Slow banget. Tereng. Dah, nih pegang. Ini aku ada squeeze dari Sumsu. Dikasih sama Ci Iren dari Panda BG Junction. Thank you so much Ci Iren. Jangan lupa di follow Panda BG Junction. Jangan lupa ya. Ini orangnya guys. Hello, it's time for answering Q&A. Mari kita cek. Buka. Udah ada 2.939 pertanyaan. Yang kelihatan dulu lah. Dari Spam by Cila. Kapan CNX baby? Silakan ditanyakan ke bapake. Kakak Bu Collection buru lirik WhatsApp gue. Udahnya. Mari kita buka. Banyak amat ya. Aku baca random ya guys. Ada yang nanya, Ci Hilda lebih pilih K-pop apa J-pop? J-pop. Terus ada yang nanya lagi, Ci gimana sih cara nge-spam yang baik dan yang benar? Yang pertama, nge-spam lah setiap hari. Yang kedua, lighting yang bagus. Yang ketiga, wajib alay dan lebay. Karena kalau nge-spam biasa, nggak seru bro. Terus ada yang nanya, Ci Hilda kenapa bisa jadi spammer? Itu awalnya berawal dari kegabutan abis resign, abis itu nggak ada kerjaan, jadilah nge-spam. Terus ada yang nanya, negara favorit aku adalah Jepang. Terus ada yang nanya, Cici punya squishy berapa? Nggak tahu, udah